Адӕмон кафты сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕппӕтадӕмон фестивалы Турцийы фарон бацахста ӕртыккаг бынат. Ныр та сбӕрӕг кодта йӕ 10 азы юбилей. Бӕрӕгбоны концертмӕ ансамбль бацӕттӕ кодта хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг программӕ. Сценӕмӕ рацыдысты суанг ӕппӕты чысыл артисттӕ дӕр. Ӕрыгон кафджытӕ канд аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ нӕ барухс кодтой, алкӕй дӕр баууӕндын кодтой, рӕсугъд аивадон фидӕн сын кӕй уыдзӕн, ууыл. Юбилей уыдис, аивад йӕхи зӕрдӕйы дӕр арф кӕмӕн цӕры, нӕ уыцы уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс. Йе рмӕг цӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕссӕм уӕ размӕ. Уӕрӕх залы адӕм нымдзаст сты артистты алӕмӕты фезмӕлд фенынмӕ. Ансамбль «Сӕрмӕт» аивадуарзджытӕн радон хатт лӕвар кӕны йӕ курдиаты тых. Къорд у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты уӕлахиздзау. Схорзӕхджын сӕ кодтой бирӕ фестивальты майдантӕй. Ацы аз та сын у юбилейон. Ансамбль ӕм йӕхи бацӕттӕ кодта зӕрдиагӕй. Иууылдӕр мӕнӕ цы кафӕм, уый дӕр репетировать кӕнӕм, уый тыххӕй ма мӕнӕ концерты цы кафӕм, уый хъуамӕ дзӕбӕх скафӕм. Нӕ ахуыргӕнӕг цыма афтӕ зӕгъа, мӕнӕ дзӕбӕх скафыдысты мӕнӕ концерты. Нӕхи ӕвдисӕм хорзӕй ӕмӕ ну, иуылдӕр адӕм дзурынц, ома ну, нӕ, нӕ, нӕ зонынц ирӕттӕ чи сты ӕмӕ ну, кӕм цӕрынц ӕмӕ, ӕмӕ сын ӕвдисын кӕнӕм. Ныртӕккӕ сфӕлдыстадон иугондмӕ цӕуы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕвзонг артисттӕ кӕд къордтыл дих кӕнынц, уӕддӕр кӕрӕдзийы хорз ӕмбарынц, уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц гастрольтӕм. Ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын Италимӕ кӕд ацӕудзыстӕм, уымӕ, ӕмӕ тынг мӕ фӕнды ацӕуын, тыххӕй мӕ вӕййы тынг хъӕлдзӕг. Автобусы куыд фӕцӕуӕм, тынг хъӕлдзӕг, ӕнкъард ничи фӕкӕны. Куы рцӕуӕм, уӕд нӕм уым адӕм фӕлӕууынц, бакӕнынц нӕ нӕ бынатмӕ, кӕм вӕййӕм, уырдӕм. Уже цӕттӕ бынӕттӕ нын вӕййы, и фӕстӕ дзы вӕййы экскурситӕ, вӕййы тынг хъӕлдзӕг. Концерты программӕ у цымыдисаг, фӕхъӕздыг ног хореографион уацмыстӕй. Ансамблы репертуар ис дыууын кафтӕй фылдӕр. Концерты фӕстӕ артисттӕ кӕд тынг бафӕллайынц, уӕддӕр сӕ цӕсгӕмттӕ вӕййынц рухс ӕмӕ хъӕлдзӕг. Сӕрмӕты скафын авд азы мӕн ӕрбакодта мӕ мад, мӕ афтӕмӕй баззадтӕн Сӕрмӕты. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы ӕмӕ мах вӕййӕм алы поездкӕты. Ӕрӕджы уыдыстӕм Турцийы, нӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыдис ӕмӕ ӕрцыдыстӕм хъӕлдзӕгӕй. Махӕн и тынг хорз разамонӕг, мах ӕй тынг уарзӕм ӕмӕ йын тынг аргъ кӕнӕм. Турцийы фестивалы Сӕрмӕт бацахста ӕртыккаг бынат. Курдиатджын кафджыты къорд конкурсы программӕйы фӕлгӕты равдыста, дыууын минуты чи цыд, ахӕм композици. Мах ӕрмӕст ирон кӕфтытӕ ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ нӕ кӕнӕм. Ацы аз мах сӕвӕрдтам туркаг кафт, уый тыххӕй ӕмӕ арӕх уым вӕййӕм. Туркӕгтӕм сюрприз кодтам. Фарон азы мах уыдыстӕм фондз балцы. Фыццаг мах уыдыстӕм Сочийы, фестиваль хуынди «Изумрудная волна», уым бацахстам дыууӕ фыццаг бынаты. Уый фӕстӕ мах кафыдыстӕм Кремлы Государственный Кремлевский дворец. Уым уыди ну, передача «Играй гармонь, любимая», уым архайдтам мах. Первый каналы дӕр нӕ равдыстой уый фӕстӕ. Алыхуызон кӕфтыты руаджы чысыл артисттӕ ссардтой фӕндаг, ӕппӕтадӕмон фестивальмӕ чи рбацыд, уыдоны зӕрдӕтӕм. Уазджыты базонгӕ кодтой национ кӕфтытимӕ. Се хсӕн симд, фӕсивӕдон, тымбыл ӕмӕ уӕздан кафт. Дыууын цыппар паддзахадон ансамблы алы бӕстӕтӕй. Се хсӕн Испани, Иран, Аргентинӕ ӕмӕ Хуссар Кореяйы минӕвӕрттӕ. Ахӕм стыр ӕнтыстдзинад уӕрӕсейаг ансамблӕн къорд азмӕ йӕ къухы бафтыд фыццаг хатт. Ныййарджытӕ ууыл цин кӕнынц. Нӕ хистӕр чызг цӕуы ардӕм. Иннӕ дыууӕ та ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, мӕ куы рбацӕут, бакӕнынц диск, ацы ансамблы дискмӕ слӕууынц мӕ фӕкафынц ӕртӕйӕ дӕр. Тынг цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ. Тынг бирӕ аразгӕ у разамонӕгӕй дӕр. Иннӕрдыгӕй та сывӕллонмӕ йӕхимӕ цы ӕвӕрди, уый равдисы уыцы рӕстӕг. Ансамбль сӕххӕст 10 азы. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой регионалон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты. Ансамблы аивадон разамонӕг Гугкаты Эдуард йӕ къорды архайджыты канд цымыдисаг кӕфтытыл нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма сӕ ӕндӕр культурӕ ӕмӕ аивад уарзынмӕ дӕр разӕнгард кӕны. Ӕз уарзын зилгӕ кафт. Е мин ӕвдиста, ӕз куд кафун, мӕ къахи нгулджитӕ куд гъӕуй цӕун, мӕ се къох куд гъӕуй понимать кӕнун. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ ансамбль цӕуы Италимӕ. Уым уыдзӕн фестиваль «Русские сезоны на озере Гарда». Сӕрмӕты къордӕй уӕлдай ма дзы архайдзысты Мариинаг театры солисттӕ, Чырысти ирвӕзынгӕнӕджы аргъуаны хор ӕмӕ Козысаты Изольдӕйы националон уӕлӕдарӕсы равдыст. Брытъиаты Феликс, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.